Risim kangtang ke-ot asong son throk atum Diphu Club along manghu prong. Pini Phre niphai sirkep arni ok chumprang ason son throk atum aphan isi sikjit amei padoponji pu pen Diphu Club Diphu along hangsi mei padopon. Labangso amei kepadopon lake jasemet risim kangtang ke-ot son throk atum lamdon kachetokduntang aputhak isi sikjit amei padonang pusi kehang padopon. Sitame dak vangdet aphi ke BJP kepon amei pinang. Bangso ajok KPLT asong atum abang ke song along kedo-an atum pen chingki chethan, chingvai sarsepin pen ke chepa-okdun thekthe pulo. Ahoklo, ekor abang ke chedondunlo, athe chesongtangdet ke. Lasi halaso atengsi dampo pusi KPLT a-cadres atum ningje pherangke angno ningjepon. Anparta ladak Diphu Club along mei kedoji aphan kedam kevang aphan an sitame, gari motor anam an sitame piponji lapen an sitame kecho aphan sitame piponji pu lamchak det aphi sitame non apor ke thangnat ta avedet. Non apor an ke kecho an-e ta phophe, tangka ta kedam kevang aphan ta ave pusi pherangke athengno risim kangtang ke-ot asong atum ningjepon. CEM, EM le manji sitame arat donangji, arat aphan chelangponangji, rong le kimji sitame arat atum donangji. Lasonsi isi song pulote klembang atum donangji, lasi keklem atum dodun pen chesongdunlo. Sitame pini arni abang ke mei kedoji pu amen pen nanghang pame aphi, arni kangsam apor mei jutkok aphi, cadres atum aphan thangnat birta en-epin pen officer atum damrup ke isi ningduk alamlo puta pherangke athengno ningjepon. Thangnat chinine bangle date da. Keklem atum aphan mate cadres atum aphan Diphu Club along non apor o kangrup nahok ta kedo kedam atim ave. Kecho kejun phophe, tangka maha phophe ke nelitum non kangting siring apor kachinine pen ajok Diphu Club athengno alongsi nelitum cadres atum ke manghu pronglo puta ningje rinti. Diphu pen Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Abangke kachinine dopik, ahok pela abangke, athe nelitum tongsekot si pini kevang alamthe dokok amatsi di nelitum kedamtang suri hini ra kep aningkan pen kachesong bom vangbom vangbom pen pi aning an vanglo. Tame pini aningkan Diphu rongsopi, mane Karbi rongsopi angbong along nanglerok athe abangke ning arong isi alamthe lo, sorkar ahin pen nelitum aphan mesen lamlo, CEM Tuliram Ronghang alangli ahin pen ta nelitum aphan kemesen tovar vanji aphansi nelitum ning kethelo. Puvoiphit tame pini arnisi abangke nelitum a-cadres atum abang aphan abang nelitum KPLT ahin pen abang isi lamthe isi pachini lapu helo. Dak song throk kachesong chetonglo. KPLT faction song thom do, UPLA, PDCK, lapen aprek am rem dolo. Puvoiphit tame isi alam abang ne lapulo. Sitame isi alam abang lapulo je kadokave a-cadres lapen kadokave asomar aphan api apo cherai pon kechepon ke akenangsot. Puvoiphit tame pini KPLT, the founder of KPLT pu kechipudam Ran Rongpi a-group along pen nelitum along abangke cadres aphan dak bus stand along mate Diphu Club adung along bigang prong si theklong. Nanglitum abangke Ran Rongpi a-group kedamji abang nanglitum ke? Nelitum kedamji abangke Chokihola, Deithor, Rongmongve, Hapjan, Hapjan, lapuson Hidipi, lasonsi dopro. Puvoiphit tame dak non apor abangke sardong abangke kopitong kemathane, kopitong kedamne, nelitum thang chinine. Lasi nanglitum aphan dak amohor abangke nelisi klanglo, dak cadres atum aphan ta nanglitum lang pointha. Amohor abang lam abangke, lamthe abang nelisi neli ningje relo, ta ahok pela abangke lahenlo, mo kechokche, kelele, ba sardong kematha. Non akai dining ke tangka poisa si manghu mangram si mandet, puvoiphit tame matha pointha me. Nanglitum ba dak kevang. Throk chingrumpet pensi nelitum pini akenangsot ba arsik jut chingvaiji pu do. Labangke, lake officer staff ahin chingvai ponji, chethan chimung ponji. Non ma tangka nanglitum kopisi pu kangtung alanglitum. Lasi nelitum ridun pu putong nanglitum pu mate. Nelitum, tonte pusi puji. Nelitum iridun pu ta pupe, nelitum chesongdun veji, khei longri pi mema. Puvoiphit tame pini arni abang abangke, nelitum iridun pu ta pupe, lapen akenangsot alam abangke lahenlo, nelitum pini dak meeting along lamthe abang lapu helo, nelitum abangke, nelitum peace accord si toktanglo, nelitum aso angdeng si damvetpo, dovet thakvetpo. Neli ahin pen la-ansi ingtonkoklo. Kardom.